Þetta er að byrja. Þetta byrja? Er þátturinn að byrja, skammi? Já. Ég vissi þakki fyrir gæða nú, jæja. Jæja. Góða daginn og gleðilegt ár, kæru hlustendur og velkomin í nýja þáttur minn. Útvarpið Bafingunum. Sjónvarpstu þar sem þjóðfélagið sleppur undir þessu beislinu. Nú, já, við ætlum að kíkja yfir árin sem er að líða og svona fara yfir liði lík í pólitíkinu og svona öðrum menningarstofnunum. En það sem skínur þetta hast á árinu, það er auðvitað þegar við glúndra systur gáum hverjum öðrum ristilspeikluninu í jólagjöfu fyrra þegar vorum allar á Bali í heilsuleysis. Hælinu þarna og lifðum alla bara hreinlega svo bjór í eggi allan tíman í marga vikur. Já, og svo náttúrulega bara í alþjóðafréttunum svona þá er bara stendur niður úr öllu. 100 ára afmælisveislan að Sigmundar Davíðssonar frænda míns sem var haldinn undir þarna norður í Jökulsfljótslóni þarna á bóndabænum sínu þarna Hrafnaskítur 3 og ég, hérna með myndaði, já. Það nú kannski ekki alveg búið að byggja, veislan var nú ekki haldið þarna, en sem ég var auðvitað efst á boðslistanum og hélt hátíðarræðina. Og þó ég segi sjálf frá Sigmund frændi minn, sem er stráng, heiðarlegasti maður sem ég þekki, hann er aldrei satt orð á ævisinni. Hann bóstalega grét eins og lítill grís þegar ég byrjaði ræðina á uppboðsljóðinu hans sjálfs. Ég bið að heilsa eftir Inga T. harmonikuleikar. Þeir muna öll eftir svo lægir, ekki, þetta er svona Nó anda sumir simma vini sínum á sjónum þykjans bára brjóstum blíð. Já, það þekkja þetta allir. En ég verður sem mér nú ótt að fullra það hver einasti gestur í veislunni og bóstalega með kökkinn í eyrunum eftir ræðina mína. Og sumir, ég er ekki alveg, og sumir þurftu hreinlega að fara bara fram og skvettu klaufanum á mig að ég kláraði ræðina. Já, já, já. Nú, við er þetta að fá okkur út þess að hjálpa mér að laga mér andlitið? Setta bara spjald á. Ásækið það eru, já, greinilega einhverjum líka. Halló, er einhver á línunni? Er einhver að hringi út að bippa á ringbjörnum? Halló, halló. Já, það er ykkur stíflabæri sambandinn. Við bara byggjum þetta næsta hlustenda og nú hvað vorum við aftur, já, við vorum að tala um skilabóðum frá þeim Sigmundi frændi minnum er auðvitað. Ég bið að heilsa Framsóknarflokkinu, fólkinu, það sem er að kasta grjóti og steinhúsi í liggjandi mann. Mann sem er búinn að bjarga þjóðinni og hengja lengingaról hjá fátæku fólki á Íslandi. Í mann sem bóðstilar á fjórum fótum blásaklaus að passa bara upp á vindispenningarna sína í Panamaskurðinu. En þá koma auðlýsingur. Það er ekki auðlýsingar. Er ekki auðlýsingar núna? Nei, það er engar auðlýsingar. Fyrir ekki, þá bara höldum við áfram, bara útvarpið bara á hringunum. Nú, við semst komum núna vinsælasta manninu. Við höfum kosið auðvitað hérna Sigmund, frænda minn, óskabarn þjóðarinnar. Í 15. ári eru samkvæmt skoðanakönnunni, það sem allir hlustundur út úr Bibbu sendu inn skoðanakönnar sína. Hann fekk öll atkvæðin. Ellu með og enginn á móti. Og nú getum við hringt bara strax í hann og óska honum alls eins góðs.
Blek, halló. Já. Já. Já, góðan daginn. Já. Sem við erum Sigmundur við. Halló. Já, góðan daginn. Geti ég feng... Ég var að spyrja, geti fengið að tala með Sigmund Davíðsson? Við eigum nefnilega von á hana henni betri útsendingu á útvarpi á hringuðunum. Ég sagði útvarpi á hringu, hefur ekki heyrt um þetta? og minna við fórsetisráðuneytinu í ekkert svar. Ha? Þarf hann að afbúa farföll? Bittu. Og vinna hann ekkert lengur? Halló? Ég ágætti, það er bara eitthvað piklis á símalínunni. En ég segi nú bara að loka sem ég finnandi mig sá, hlær best síðast læra þessi flokkur. Hann veit ekkert í hvort fótinn hún á að stíga og mér hreinlega að leysa upp laupana fyrir vorið. Það segi nú bara valva vikunar í spánni fyrir árið sem er að líða framundan. En nú er ábyggilega að koma auglýsingum en það gerir ekki einhver auglýsa hérna hjá okkur. Já. Auglýsingar út orfi báringuðanum. Nú, hér erum með nýja ryksó á markaðinum sem bóstarlega ryksóar allt sem tönn á festir og það fylgja henni sem sagt alls konar varahlutir og við erum komið hérna og við ætlum að öll að blökk svona og nú bara alveg hreitt svona. En kostendur okkar flytja þetta inn og í sömu búð getur nú líka fengið við að flytja á kaffivél og bóði vinum ykkur í kaffi eða eigið einhverja. Auglýsinga Bibba á hringu á honum. Jæja, velkomin aftur útvarpi Báhringagjunni. Jæja, núna ætlum við að setja plötu á plötuspilarann og við skulum fá hérna upp á slagi okkar allra sem að eru þetta allir á bomsum með stuðmannunum og Egil Helgasinni. Það ekki hann allir þessi sem er sex í skallan og mannannikina. Já. Jæja, við ætlum nú að reyna að finna, þess hvar þetta lag er, já. Já, það, nú við skulum gá hvort að það bara, Jæja, það er alla vega. Velkomin í útvarpi Bubba á hringunum. Nú, við fáum þetta lag bara þegar tilbúið núna og ég segi aftur bara útvarpi Bubba á hringunum, 8,4,6 á Richter. Já. Þá ætlum við þessi þættir núna komið að liðnum að heyri í þjóðinni sem er frjáls og óháð og engin skortar og þöggun hjá okkur hér í þessu útvarpi Bubba á hringendanum. Nú, þjóðin má hringja bara núna. Já, þjóðin má bara hringja núna. Já. Jæja, þá en nú erum við bara, við rekjum upp þá bara núna árið 2016, bara spáum svolítið framtíðina. Og ég er nú alveg sér menntuð í því að... Má ég sjá? Nei, það er nú ekkert þessu hérna, þannig að þá bara tökum við þetta. Já, hérna miklu meira sem ég segi það nú bara. Nú, það sem ég sé nú bara strax hérna og það sem stígur hæðst bara hér í bollanum, það er hvernig ríkisstjórnin var svoleiðis lögð í einhelti af öllum fjölmiðlum sem hafa endalaust stráð pipar í saurinn hjá þeim öllum.
ekki bara hérna á Íslandi, heldur bara fjölmiðlum í öllum heiminum svoleiðis, Svíþjóð, Ástralíu, Bretlandi og öllum hinum Norðurlöndunum. Ekki nóg með það. Sjálfur við forsætisráðherra mátti þola síns eins flokkur. Það hér skýrt og greinilega í glasinu. Hrækti bara á hann eins og Júdas gerði við jesúítann á forðum. Og sem sagt þarna á aðalfundinum, þeir voru ekkert skárri þarna á alþingi hinir allir skrýllin Pílatusarnir sem trúan og einu sinni á líf fyrir dauðan. Nei, heiðingar, algjörlega stendur hérna. Og líka hinir þarna vinstri gráður sem er alltaf haft notnur í síðu Sigmundar og Framsókn hókjörn. Eins og það veit allir, við þurfum ekki að tala meir um það. Og þetta bara auðvitað. Eins og hún blauta rýting bara beint í raskati fyrir aumingar sinn. Það er allt gengið á afturendanu hjá hann. Og þetta náfrændi minn og ég elska hún þetta lífinu. Það bara endaði með því að þetta að okkar maður bara fór út úr alþingi bara á þess að kveðja kúkni og prest hefur ekki stigið með hælið þar sem aðrir með tætnar að þarna einfyrirtir. Já, svo bara kom hann hingað og gerðist sjónvarstjóri hérna og ringaði á honum. Það ekki satt. Nú, er það ekki saman Sigmundur? Fyrir ekki, hvað veist þú hann safinu mín? Er þetta frændi minn eða þinn? Jæja, alla með að við hérna út á Bibbu, við bara heimtum núna að öll þjóðin byggjið Sigmund Ernis Davíðsson, forsætisráðherra afsökunar núna og bara, og ekki minnst er þetta þér að kenna, og nú tala ég bara beint við þig þarna, illu í Guttóms og menntamálaráðherra og kommunisti, þið stjórnar öllum hann í ríkisútvarpinu, þú veist hvað, gjöra svo vel, biðjast afsökunar og loka rúf pakkinu þarna á gömlu gubbinu, það hlustar enginn að það, þetta er hvað sem ég algjörlega glata. Hún má sko muna sinn fíblum fjögri. En þessi peningar sem fara þarna í þessu villu svo að þetta renna hingað til útvarp upp að frjáls og óhá, þessi þjóðin bara er svo nauti, þvægi getur satt allt sem henni sýnist. Jæ, þátturinn verður nú ekki lengra sinn og ég takk ykkur innilega fyrir að vera hérna með okkur og auðvitað það er alltaf ýmislegt. Svolítið svona þetta festi þátturinn og pínuliti gengi ímislegt á framfótuna hjá okkur. En við verum nú að guð skapa auðvitað ekki róm á einu degi. Útvar Bibba á hringu honum, þakku ykkur fyrir að verið sætt.